Noj qab nyob zoo no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Hnub no peb taug kev tus pais ua si noj ntses nram dej na, tab sis tuaj mus deb lawm, deb kawg nkaus li na. Lawv mus ntej nrad tas lawm, kuv lawv qab pem no kuv thaij nej saib. Txoj sia tshaj plaws li, hais lus ces qhuav pa lawm xwb na. Nej saib qhov no na, peb yuav mus rau hauv lub hav hauv na. Qhov no mas yog tus dej loj nyob hauv no yom. Peb taug kev tuaj mus ua si tus pais tua ntses noj ntses na. Peb tuaj ces tej toj roob no ces kho siab zim xwb. Saib rau sab tim no ces kho siab zim xwb na. Ib ntsis no kuv yuav coj nej mus saib ntses na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws los caum kuv na, peb mus saib ntses na. Peb tuaj txog ib nrab ke lawm. Hav tiag tiag. Peb coob tiag tiag na. Peb tuaj coob kawg nkaus na, peb mus hauv tus dej no na. Nqis lias qhov no poob nthav tus dej no na, ces peb yuav mus txhom ntses puag hauv no na. Muaj siab tiag tiag na, thaum tuaj ces nqis hav li nqis hav, ho thaum rov ces nce toj li nce toj xwb na. Ib tsoom phooj ywg, tuaj txog rooj teb no kho siab kawg nkaus. Ib tug ntawm no thiab na. Kho siab tiag tiag. Ib tsoom phooj ywg na, tuaj txog ntua hauv dej lawm ntag na. Npaj siab hais tias cia seb ib pliag tom ntej no seb peb puas yuav txhom tau ntses li cas na. Tus dej no yog dej Naj Xeem na, nyob rau sab Moos Cab Moos Oo na. Ib pliag no cia seb peb yuav txhom li cas na. Peb txhom tau li cas kuv mam li thaij rau nej tau saib na. Ua coob kawg nkaus. Nyob nrad, los tus nrad, dawb vog xwb hauv. Dhau nrad, ib co mus nyob nrad tos, nyob nrad tos, ib co nyob nrad tos. Ua tus loj loj hauv, tus loj loj hauv, loj loj, ob tug, ob tug, ob tug. Nqis kiag ntiav ntiav, tus loj, nrad, ib co mus nyob nrad, nyob nrad tos. Ua tus txiv loj lawm tus txiv. Tsom ha nej na, nqa tsom los. Nkag nrad coob tus ho. Puas muaj leej twg mus tos nrad os? Tawm puag nrad os. Tsuag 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 tsuag. Twb khaws nrad. Tsuag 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 tsuag. Tsuag tsuag tus tim koj loj kawg nkaus. Yug los puag saum no a. Txiv loj kawg nkaus tus txiv na. Txiv loj heev na. Lawv tus loj kawg. Yug los puag saum no. Yug los saum no. Ua tus ntawd los loj loj tus ntawd. Pas xoos os. Ua yog dhau plaws ib tug nrad thiab lauj. Ua yog. Dhau tas lawm. ntxhais na, ib tsoom phooj ywg na. Ntses ces ntau tiag tiag lawm. Ib pliag mam li tsom rau nej saib tias laib ntses ntau npaum cas. Tam sim no ib teg tag, laib npaum no coj los pov pawg lug tej no xwb na. Tsis tau khaws ua pawg. Cov tsis tshua lawm. Saib na. Tsis khaws vauv kuv mam thaij koj, thaij koj tso rau sawv daws tau saib na. Nram thiab o ko. Ib tug ntawm no na. Ceev ntoo dhau a. Tsis pais ces kuv pais no ho. Ceev ntoo mus au tus ntawd los. Ntau tiag tiag. Pov nplij nplij nploj nploj xwb, ntses ces coob tiag tiag, tuag tiag tiag na. Tuag tiag tiag. Yog tom laib nkaus ob lub, ob tug loj loj lawm. Ua tsis ob tug coob li coob ua plaub tug nkaus. Sim neej no dej Naj Xees nyob rau sab mus cab mus oo na. Pawg zoo kawg los vauv kuv hnov. Deeg npoog no xwb kuv hnov na. Lawv ob pawg lawm na. Ob pawg no lawm. Coob kawg, loj kawg ntses na. Thaij pom tsis tshua zoo, pom tsis tshua loj tab sis mas loj heev na. Ib pawg tom no thiab. Koj muab ntses tsuj tas li. Sawv ntxov tsees xwb na, peb tuaj tua ib teg no laib ntau kawg. Ntses xab liv los xwb na. Tus no mas ces tias lauj ntses xab liv los xwb. Ob yim no ces los zem thiab peb tuaj tua ntses. Ntses xab liv los xwb. Coob tas zog, peb tua ib teg nkaus xwb na. Ib pliag mam li qhia rau nej hais tias laib ntau npaum li cas na. Ib teg no ces tau thaj tsam li ib kawg ntau na. Tab sis khaws tsis tau tag os, tseem coob kawg na. Yuj tas zaj tas zog los li lawm. Yuj hauv dej los lawm. Tau hauj lwm tas zog lawm. Lawv ob pawg, ib pawg no na. Thaij no mas zoo nkaus tsawg tsis tsawg tab sis mas ntau kawg lawm na. Ib pawg nyob sab tom no na, ob pawg lawm. Yog cov pab dej ntev ntev no kuj ib lwm yog pom ntses tas ib tug cuam pem ib tug cuam nram no mas kuv noob tas. Laib npaum no na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog hais tias leej twg muaj siab thiab nyiam nco hav zoov noj nqaij ntses tau hav dej li peb ces lwm zaus nrog peb tuaj na. Qhov ntawm no ces moo li 15 lus. Peb mus tsev no ces lig na, yog tias peb tseem pw ib hmo ntxiv no mas.